Minijahtija Lugandi ja miiniveeskel Vambola toimus Jakob Westholmi gümnaasiumi riigikaitse õppesuuna õpilastele esimene päev uues õppeaines mereline riigikaitse. Tere hommikust! Kõigil on asjad olemas. Hommik algas formeerimisega ning seejärel suunduti kauni päiksetõusu saatel merele. Uute teadmiste kinnitamiseks said õpilastes töövarjud ja proovisid hakkama saada erinevate laevameeskonna ülesannetega. Tulime klassi uurima, et mis mereväes siis toimub, mis nad teevad iga päev ja kuidas neil elu on. Olen näinud, kuidas see tehnika laeva peal toimib ja siis kuidas kontroll, kuidas üldse siin kontrollitakse kõike. Ja siis sa proovid hoida 3-1-0. Ja oleme siis täna läbinud erinevaid kursuseid ja praegu tegeleme laeva juhtimisega. Alguses öeldi, et tegemist pole nagu autoga, aga no minu arust on küll päris sarnane. Laeva juhtida oli väga hea kogemus. Tahaks kunagi veel proovida. Päevale lisas põnevust nõukogude aegse meremini lõhkamine, mis pani kogu laeva värisema. 4, 3, 2, 1. No mereväele see elu tundub lihtsam, mõnusam kui reaamehele.